Eight, seven, six, five, four, three, two, one. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya cúkkurbar, Cabanor 16 tarík, 1430 añctho, 2017 Mer de asé 12 tarík. Onora zidún manúic Arkanor zominolla báfa sinta goródde asó, zidún manúic Allar hókumor uore, Allare razi goríbolla, zidún maincé Arkanor zominolla, Ruáingga mozlum maa boinaindolla zidún maincé hamor uore mocgúl asó, añí hétarar beca beci cúkur adai gorír. Kiyá hoilé, onora dehór, kissú manúic hamor uore asé de manúic inore hóiran gorí felibálla, perecan gorí felibálla, ítarare rastattún háta felibálla ze hodún plan adde program banaiyé, beca beci hótornak program. Añí onorare yián hoiyúm, onora honódin hikká demak nodiyaré, ín nofúniyaré, onora cúdu Allare razi goríballa hamor uore mocgúl tákiba, ham salu rakíba, hamore mumikká baráiballa kucíc goríba bóli acá gorí raikí. Tóile dusára nambor, 30 Jun, ruza añctho modde 30 Jun foredde. Onora 30 Junore honódin noforáiba. 30 Jun hóde íba onorattún gaar modde lou soleman sala foribó. 30 Jun hóde íbare onora honódin zodi fora felaiyó de óile, onorar nosol ba nosol, añárar abadul abad, añárattún zomin Arkan hóde yián azi zaibói goi. Bormá adde Moge añárare 30 Junor dawot loiyaré Arkanor zominottún Islam háza felibálla, Islamore nestanabud goríballa, ítara zibá challenge goijjé, híyanor jowabor modde onorattún Arkanor zominore Islami state banaiyaré dahá foribó. Toi bade añára Allar mokbul musolman ói faijjum de, Allar mokbul musolman bonda ói faijjum de. Óine ze kiyá hoilé, musolmanor gairot hóde yián fissá no za, musolmanor gairot hóde yián mumikká za fore. Añárar Islame yián cíkaiyé de, añára duniyar modde Islam nafez gorí rakíyum, yián añárare cíkaiyé de. Añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Allar hókum loi añárare dawot yián diyé de. Añárar zominor modde, Allar ruye zomin yiánor modde Islame nafez goron, ar kissú nafez goron no. Tóile tolla onora honódin perecan no óiba bóli acá gorír, onora honódin fissá no háñçiba bóli acá gorír. Zine bála gorí ham gorór, ítarare añí beca beci cúkur guzar. Tóile onora zetará tokarir íba lob faiba, tokarir íba no foóñsedde eçe foóñsai diba, no zanedde tarare zanai diba, no fúnedde tarare fúnai diba, ki Arkanor zominor modde ehóno foijjonto añárar hók manúic zin asé, hínore háñta felibálla, hínore de asé bodguman loi saibálla, ducmoni goríballa, aijjó kissú manúic baki asé. Etolla onora honódin hókottún no háñçiba bóli acá gorí. Tóile Arkanor zominor modde onora zine ham gorór, onora zidún manúic Arkanor zominor modde ham goródde asó, ítara honódin perecan no óiba, mayus no óiba bóli acá gorí. Onora soón, aziya Wirasu foujjare zettór modde tar uore pabondi lagai di felaiyé. Mane ze, tóile ete de asé Arkanor doura ókkol goríballa, Arkanor modde buzdil ókkolore diyaré, Ruáinggare de asé arekbar kacmakac, arekbar perecanor modde felai diballa, Arkanor zominor modde ete aiyaré doura goijjé. Mane ze, tóile onora san, Mistor Das ói tuwa. zibá MP óiye, ete Arkanor zominot aiyóre doura gorí, Mogore arekbar daze cóitani buddí ókkol golai dibálla. Mistor M Ongya hoó de ibáre, one ze Mistor M Ongya arekbar Arkanor mazé doura goríyore, Arkanor mazé arekbar fasad goraibálla, Arkanor musolmanore arekbar dukkót felaibálla, M Ongyattún bóle Borma gormentore adde Arkan gormentore daze tattí mocuwara diya forer buli hoór. Onora kissú buzón né, añárar alem ókkol, añárar siyasotdan ókkol, añárar mastor ókkol? Onora iínoré kissú buzí faror? Mistor M Ongyar doura, Wairasur doura, Arkanor zominor mazé arekbar busal tulibálla uggwá plan banaiye. Tóile ere bútore Arkanor zominor mazé añárare smart card adde embassy card ehóno loibálla mojbur gorér, ehóno híinore añárare híin gosáibálla sar. Onora ziín siyasotdan ókkol, koumor zimmadar kualor, koumore hók aní dibálla, kissú manúic ziíne hók aní dibálla kualor fan gorí goríyore Borma gormentor adde Mogor Wafa Ahmode ham goródde tarare hoóidde, Islami kanun zotodin foijjonto añára no mani, Allar hókum añára zotodin no mani, Huzur sallallahu alaihi wasallamor tarika zotodin no mani, otodin foijjonto añára hókkor dawa honodin gorí no fariyum. Tóile tolla yián hoiyum, añárar party to beci asé. Arkanor zominor bútore Al Ekinor manúic ziín asé, híinor loi ducmoni goríballa, RSO-r nam diyare, Islami Mahazor nam di, kitab kolemor nam di, oinno oinno party ókkolor nam diyare, hóde añára ham goríyum, hóde añára Al Ekinor fuare ham no goríyum, Al Ekinor fuain loi zogora goríballa, Al Ekinor de asé bura bala hoiballa, héndilla hodún partyr nam di diyare Arkanor zominor bútore fasad ókkol gorár. One ze ziínore mojburan Al Ekinor maincóttun hétarare sáza diya forer. Hé manúic híinor dara Al Ekinor manúic ziíne ham gorér, hétarattí perecani ówa forer. Tóile añí mana gorí didde onorare, zedún oinno oinno party asó, onorare kule am dawot diya giyé. Onora kule am ham goríballa onorare request gora giyé, hát zur gorí onorattún bík maga giyé onorare hamot lamiballa. Lekin onora no lamon, hás gorí RSO-r manúic ziín asé, RSO-r zimmadar. One RSO-r nam bisi bisiyare gór bander. One hóde addi faáror bútore manúic asé, hóde addi en gorír. Lekin íba íbar fuain dilla doulot zurar. Moloi sáb ze, one de asé Saudi Arabor Jidda gór bandiyare, one Arkanor zominor mazé odom mariba? Honodin no mariba. Híyar baade one RSO-r fuain hodún diyare, one tara partyr namman fezol loiyare, yao zefol loiyare, Al Ekinor uore golot solot boyan gorí, galagali gorí, Al Ekinor fuain loi de asé ducmoni goríyare, tóile Al Ekinor zimmadar ókkole, Al Ekinor hono maincé tarare dóri loi ze sáza dile, hóde Al Ekine hóde gom manúic dóri loi giyé goi. Moloi sáb ze, Al Ekinottún héndilla hono eradao nai, héndilla hono ham goríballa tarattú tomonnao nai. Walekin ziín partyr nam diyare, zen niki Islami Mahazor nam diye, nam diyare de asé Al Ekinor de asé bura bala hoó cúru goijjé. Tóile há, étarar hamor mazé zettar mazé problem óiye, étarar hamor mazé zettar mazé attack forer, tóile manúic íba añárattú hámaka sáf gora forer, étarattú sáf gora forer. Tóile gora foille, tóile añárar manúic uggwá hóde loi giyé goi. Ó moloi sáb ze, enkiya goror, tuáñra partyr nam di diyare, party wa zefol loi, ó party wa fezol loi, duniyar agagura de asé party goror buli hoi hoi, koumore adde duniyaire duka dor. Ar zetará ham gorér, hétarallá de asé problem ókkol tiya gorai dor, hétarallá ducmoni goror, enkiya goror, yián no goríyare. Arkanor zominor mazé Zodi hámaka Rohingyalla ham gora foredde óile, héçe honó uggúa keñça, honó ekkán rasta blok ói no faribó, honó uggúa keñça tái no faribó. Zodi endilla tákedde óile, alekínottún insáf gorí féla foribó. Yián onoráre zanai didde ze. Mane, kiyá hoilé, eçé bútore endilla yó manúic asé, héndilla mouka faiyé, zati ducmoni yó hásil gorí félaiyé fuare fuare. Eéno asé zuwa. Tóile tolla, onorá híinor mazé molowas no fán, híinor mazé onorá cámil no óiballa. Alekínor bodnam goríballa, alekínore, mane, zulum gorédde hoiyaré onorá fit goríballa, meérbani gorí Allar waste, Allaré dhoron asé. Onorá rasta híinottú háthi zogói, alekín loi tuáñra ducmoni no goijjó. Mane ze. Tóile aziya son, Wirasu, mane, tóile Arkanor zominor mazé, aiyar zettot mazé doura goijjé. Añár alem ókkol hori giyé goi. Añár alem ókkol aijjó hombolor bútottún zimmadari adai goríballa sar. Tabbe ókkol ar adde dalal ókkolor fise fise duñri duñri aré, mane, Borma government loi gom tái, Mog loi gom tái aré, Rohingyar koumor hók adai goittó sar. Onoráre Kuran Corife ejazot diyé né zendilla? Añár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé né zendilla? Há? Kaferor wafadari gorí aré musolmanor hók adai goittó sódde. Hon kitabot asé de, hon ayator mazé asé de? Há? Etolla hoóidde, Arkanor zominor bútore zedún alem ókkol, zine ham gorór, inor hoóidde no sai abar, zetará ham no gorí aré, Arkanor zominor mazé, mane, ham goríbar bahana gorí, hombolor bútore táki aré, alekínor hók adai goittó sódde, etaráre hoóidde, onorá Islami kanun motabek sola cúru gorí don. Noóile onorálla rasta cúbida no óibo ze. Mane, onorá ibá dhoóñr moloi ó, gura moloi ó, zedún alem loi ó, mane, alemor hók adai gorón, al ulamau warasatul ambiya. Mane ze, onorá warasatul ambiyar hók adai gorí don. Mane, añárattún, añárar fuaindóttún, Arkan Rohingya, mane, Arkan Rohingya Salvation Army ttún zedún ciz zorurot, in bekkún muayyana gorí don onorá. Noóile abasta sóiyi no óibo ze onorár. Hás gorí añí moloi ókkolore hoóidde, onorá Islamor theka loi, zine hókkor uore ham gorér etaráre hoóidde no, zetará hókkor uore ham goré fán gorí gorí koumore duha dór, etaráre hoóidde. Onorá Islami hók adai gorí don, koumor hókuk adai gorón, koumore din cíkaiyon, koumore dinore basa diyaró cíkai don, noóile onorá honódin basi no faribá ze. Na Allattí basi faribá, na duniyar modde basi faribá. Mane ze. Tóile etolla añí onoráre hoiyúm, onorá ze manúic ín, ze alem ín, onorá alekínor mazé ham goré fán gorí gorí, alekínor wafadari gorér fán gorí gorí aré, zetará bewafai gorér, inor juwab sóiyi no óibo ze ustad ókkol. Mane, alekín hoóde ibá Ataullar baforé yó no, Abul Kalam Háidorir baforé yó no, Háfez Salimullar baforé yó no. Alekín hoóde ibá fura koumor ekkán takdir, fura koumor mustakbel, fura koumor dase ekkán izzot. Onorá híyan loi no kélaiyón ze onorá. Mane ze, Ataullattú zeén fuain sain asé, tuáñrar fuain saindóre tuáñra zeén ador gorór, tuáñrar biçi fuaindóre tuáñra zeén ador gorór, héndilla ador Ataulla yó gorí zane. Walekin Allaré razi goríballa kofon bandi besara Arkanor zominor mazé, mane, tuáñralla bóli jan, mal, thaim bekkún kurbani gorí aré, lehújilla Allar hókumore basaibálla, Allar hókumore manibálla, Huzur sallallahu alaihi wasallamor torikare manibálla, éçe bútore tuáñra étar futhú loiyaré kéla de onorá. Hondilla begairat, hondilla bezomir tuáñra insán. Ze manúic Allar rastar modde mukhles, Allar rastar modde jannat sopurd goríballa giyé de, híbar futhú loi tuáñra kéla de. Há? Tuáñrattú ettárar iman nái de duniyait. Híbar futhú loiyaré tuáñra murti banaiyó de. Há? Allaye tuáñrare sáza no dibo ze? Éçe bútore in alem ókkol asé. Héçe bútore mastor ókkol asé, siyasotdan ókkol ar ine de asé. Há? Astagfirullah, astagfirullah. Allah ye de asé tuáñrare hedayot gorouk. One ze, tóile añí onorare yián hoiyum de ze, Arkanor zominottún Ahle Yakin honodin no házibo, yián onora lekí rakógoi. Arkanor zominottún Arkan Rohingya Salvation honodin no házibo, yián onora lekí rakógoi. Yián Allah incállah ítarare hefazot goribo, incállah Allah ítarare nasrun minallahi wa fathun qarib banaibo. Tarar átor mazé incállah goraibo ze. Etolla onora zidún partir namman zefol loi loi, fezol loi loi ere Arkanor zominor mazé fosad adde ducmoni cúru gorai diyo, in onora wapes loi felon. Noile notija cúndor no óibo ze. Mane, kiyá hoile, añí añár farar ziyán saindarar ziyán mamala dikkí, yíanor mazé son, etarare bazai di baade hodún zati ducmoni hásil goijjé tara. Hakikotor mazé añí yían hoi faijjí, yían waki Ahle Yakinor nuksanot de yían Allah goijjé buli añí hoi faijjí. Etolla keñça híba háñça foijjé de. Tóile añár hotá óilde, tuáñra aziya 5 bosór foijjonto koumolla ham goijjó buli hoór, ham gorór buli hoór. Tóile ze manúic ín ham goijjó, ham gorór, e ham gorí baade októr uore zettór mazé añára filot ham gorá forer, filor mazé to honó parti nái. Ze parti asé, hé partir fuañre ham gorá no foribó né ze onorattún? Zodi onora lehúzilla Allalla ham goijjó de óile, tóile etolla onora zodi Allalla ham goijjó de óile, Allare razi goríballa zodi tuáñra koumor sukor faní fusiballa, zomine Arkanor mazé Islam basaiballa goijjó de óile, onora honodin Ahle Yakinor muhalef no goríban, Arkan Rohingya Salvationor muhalef no goríban. Há, añí hoi fari. Añí nize dawot di, ó tabbe adde dalal ókkol, tuáñra zin koumor ducmonir mazé ham gorór, tuáñralla diya rasta asé. Yá touba istigfar goríyare, Ahle Yakinor sáñt diyare, fura koumore basailo. Tóile Allaye yó tuáñrare maf goríbo, koumo maf goríbo. Zodi no goró de óile, tuáñralla saza Allaye ziyán mokoror goijjé yían óibo. Tóile e zagar mazé manúic, beci issá manúic Ahle Yakinor fuañre ham goríballa, Ahle Yakinore sáñt diballa zettór mazé gom ói giyé goi, ó zindigi bór 5 bosór ham goijjé hoddúa, ítarattú ar gom no lager. Hoóde ítara ki eçé Ahle Yakinor sáñt der? Ó bazi ól, añí onorare barbar hoi de, ducmoni añárattú honíkka loi zati ducmoni nái. Hodine de asé nizor pozicon baráiballa goijjé, hodune de asé nize de asé bát háiballa goijjé, hodune nizor jan basaiballa goijjé. Tabbegiri hindilla. Ar hodune háles tabbegiri goijjé. Ze tará háles tabbegiri goijjé, tará wapes no aibó. Ze tará bahanar uore goijjé, tará hámukí wapes ai zaibó goi. Tóile tará aiccé de yíanor mazé one perecan ki óita? One de asé, e tará aiccé de yíanor mazé kúci ó na. Hé? Islame maf gorá, maf gorí de yían Islamor mazé bicí dhoóñr no, no bazi ól. Maf gorí don, maf son, yíane bicí dhoóñr Islamor mazé. Tóile añára maf gorí kiyá no faittám? Añár bái uggúa hóraf ói zar goi de ibáre añára aní sinot bazai kiyá no faittám? Tóile etolla añí onorare hoóidde, onora uira sura adde Mistar Emongore saiyare onora sebok hásil goron, siyasotdan ókkol, moulovi sáb ókkol, partir de asé zimmadar ókkol, onorare hoóidde. Zendilla Emongge adde uira su Arkanor zominot aiyare hétarar maincóre himmot diballa adde jan banai diballa duñrer, endilla tuáñra zodi Arkanot zai no faillé yó, tuáñra ettefak adde ettehad goríyare, Ahle Yakinore modot goríyare, Ahle Yakinor takot bútore Arkanor zominor mazé asé de manúic inor takotore baráiballa kucíc goron na ze. Yían na añárar faidar ham. Mane, yar baade añára hono partir, zodi hono parti ham gore de óile, ham goró goi, ehóno aiyó, hono ektelaf no fangori goró goi, hono ducmoni no fangori goró goi. Zar zar ham tete goró goi. Héra hudú ahle yakinottú hók asé de no, fura Arkanor manúic, 40 lak manúic bekkúnottú hók asé. Onora hók adai goró goi. Ducmoni mur no loiba. One ze, onora adawa mur no loiba. Hók adai goitto gile, hók Islami kanune zendilla hoiye, endilla gorí hók adai goró onora. One, noóile ducmoni goríbolla ziyán rasta ektiyar goijjó, híyanottú háñthi zogói. Onora zon, Arkanor zominor mazé ehóno manúic buka, uaicca, tiraicca, onora bana hóras zakat dibálla, Romzan aile boi táiballa, hóras zakat adai goríballa boi tákon. One, hon duniyai hóras zakat loiyaré azad ói faijjé de asé de? Há? Ze hono dec azad goríbar somot nizor zati foicá, nizor mehénnotor foicá, éçe estemal gorá foré ze ustad ókkol. One, onoráre añí hár woktot, aijja 5 bosór karib, 10-15 din hom asé de. 5 bosór mazé añí onoráre yián hoiyí de, onora zin mehénnot gorí hamor, héntun onora sair borat gorí, ó fañs borat gorí, ek borat nizor koumor hissar mazé dháli felon. Aijja añára 28cán decót, ó 27cán decór mazé añára zin así, hín bekkúne khucál, hái fari edde no fari, mogor aramot así. Walekin zin Bormar bútore asé manúic, hín 24 gónta perecanot, 24 gónta sintat, 24 gónta dhoror mazé asé de manúic. Hé tarare Borma governmente bankor account banaiyé. Moge bankor account banaiyé, uánot bazaiyé, 1 lak tiya, 50,000 tiya, 30,000 tiya, 2 lak tiya gunari loiyé. Tóile añára tarare didde hín loi, e tara soli farer? No farer ze. Tóile e zagar modde onora zine bútore ham gorédde asé, e tarar loi aró ducmoni gorédde asé? Há? Yián niki onorar hók? Yián niki onorar de asé bahaduri? Tóile to laa hoidde, onora zidún manúic baáre asó, onorare yián hoó zar, Arkanor zominor mazé maincé ruza edde iftari cúndor gorí Romzanor ebadotore bála gorí gorí fare fán, onora bekkúne zakat, fitara, háirat zin asé to dibai diba. Onora nizor zati foicá éçe bútore diyaré, e tarar kúcir mazé hissá loiba buli, e tarar perecanir mazé hissá loiba buli, e tarar musibotor mazé hissá loiba buli añí acá gorir onorar uore. One ze, tóile añí onorare yián hoiyum, Al Yakin hoóde híba Ruáingga zon zonottún Al Yakin híyanore rucón gora foribó ze. One ze Arkan Ruáingga Salvation Army onora zon zonottún boniyaré dahá foribó. Islami State Arkan zominore banaiyaré dahá foribó. Toi baade tuáñra mokbuliyot hásil gorí faribá de. Noóile mokbuliyot hásil gorí no faribá. Onora son, aijja 5 bosór Akwame Muttahedar 193nan dec miliyaré ekkán mosjid kúli di no fare. Ek farattí arek farat zai aibálla ejazot loi di no fare. One ze Borma governmentor zorrabor zulumore mitai no fare. Ehón zulum mitte buli hoi hoi are fara giddi diyaré manúic dóri dóri gunari lor, marer, dórer. Iín niki ze? Tóile Borma governmentor Moge ki ki gorer so, hortal gorer, musolmaniyot hótom goríballa, Rengunor mazé son, Arkanor mazé son. Tóile añára musolman onor baade yó añára hín loi mukabela gorí no kiyá farir? Añára Allar hókumottú dure, huzuror torikattú añára dure, hétolla no farir de ze. Tóile añí onoráre zetará manúic website-ot, social media-r modde zine awaz loliyaré ducmoni gorór, meherbani gorí Allar waste nizoré nize islaha gorí felon, nizoré nize bála manúic bana felon. Tuáñra honikor tokdiró bodoli no faribá, honikor uore kissú ekkán golot anjam fíço gorí no faribá. Anjam hoóde yián fíç goríbar somot ibátti gorá foribó, toi baade fíç ói fare de, noóile fíç no ze. Onorá zidún moulovi sáb ókkole, mastor sáb ókkole miliyaré, one islaha goríba buli hoi hoi are zidún biyadobi adde bodmaci cúru goijjón, iínottún onorá háñthi zon goijjé. One Aziya foijjonto koumolla takriban 280 kelas óiye ze social midiyar mazé. Ere bútore Háfez Solimullar zati mufad zarra bordon aiyé. Zine social midiyar mazé beyadofi gorór, inore hoóidde, onorattú zodi héddur takot táke, onorattú zodi héddur kuwot táke, onora koumore islaha goríyare, koumore hókkan cíko ze, ekko dóde no cíko hókkan, bekkún beyadofi cíkaiyé de onora. One, tóile onora nize húde alem buli hoi dawa gorór, zimmadar buli hoi dawa gorór, tóile onora tuáñra zin beyadofi gorór, golot ayat, golot boyan dór, hín kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, íbaye no lekér niki? Etolla hoóidde onora nizore nize giya jahannamor hissadar banor, nizore nize giya onora mujrim banor, nizore nize giya koumor ducmon banor, yián no goríyare, onora meherbani gorí koumor wafa mazé ham goríyare, koumore bála rasta dahái di, koumor Islami jhanda Arkanor zominor mazé garaibálla bekkúne ek awaz diba buli aca gorír. Yián óilde añár ummid, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.